Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv rov qab los hais ib qho tshuaj rau peb kho tus mob yom. Raws li tus mob, tshuaj kuv coj kho mas tshuaj mob tawv nqaij ne hu ua pob, tsis paub tias Hmoob hu li cas yom. Cov li Thaib hais hu mas Thaib tias yog mob lus mus xab vaj no yom. Tshuaj no kuj yog muaj ob peb hom coj los pab koj, coj los ua thiab. Seb yog tias leej twg ho mob los ho coj xuj no coj mus siv seb ho puas zoo los. Nws kuj zoo thiab, yog coj mus twg mob coj mus siv seb ho puas zoo. Kuj li tau xav los thiab lawv tias xuj no kuj zoo thiab no, kuj zoo phim rau cov mob rau mus xab vaj thiab yom. Yog tus mob ho coj mus siv seb cov tshuaj ho muaj zoo no yom, coj pab koj cov tshuaj muaj raws li cov ntawv kuv sau no na. Ntshe yuav tsis muaj lawm lub sij hawm yuav los zoo li kuv. Ntshe nws yuav tsis muaj hnub uas yog koj thiab kuv txoj kev hlub yuav zoo li qub. Lub sij hawm no koj mus nyob qhov twg, mus ua lub neej puas khwv kua muag puas ntws, es koj puas paub tias tshuav ib leej twg tseem niaj hnub nyob ua lub neej lwm siab lwm ntsws. Yog tias leej twg ho mob tau tus kab mob no lawm ces nej ho coj cov tshuaj kuv qhia coj mus sim seb ho puas yuav zoo yom. Tej tus mas ho haum, tej tus tsis haum. Tej tshuaj no kuj nyob ntawm qee leej thiab. Txawm tias cov tshuaj no pab nej tsis tau ntau tej yeej pab tau me yom. Sawv daws ho coj mus sim seb ho puas zoo yom. Nyob zoo tsoom kwv tij txhua tus na, lwm zaus peb mam rov qab los sib ntsib dua.